Niza kuqhuba njani ke? Sakhe sibone ke into yoba niza kuqhuba njani na ukufumana impendulo ke ekupheleni kwenkqubo umbuzo. Imali imboleko yemoto xa inentlawulo yebhaluni inokwehlisa izavenge zenyanga, kodwa uza kuba nesambuku esikhulu ekufuneka usihlawule ekugqibeleni. Simphiwe ke uza kusinika ke impendulo echanekileyo kungekudala. Makhe sikhangele ke inzuzo neelahleko zentlawulo yebhaluni nedeposit. Alright, samkele mbona masikwamkele Tshayingwe Mfondini ngalo mvulo. Umvulo ngowethu. Ositshawe ndibulise kuwe. Masikhangele nje ke sibone xa ungena kwivenkile yempahla uthi qala nje ukulaqaza ngesineke ezithimba ingqalelo yakho Mfondini, zisuke ke ukhumbule ukuba ungazifumana kuba le venkile ithengisa ngelabor yeziteki yazithanda okanye ezi-sneakers. Ngenxa yoba kukho ilabor uqomba ndazifumana lula ezoku kuthetha kuba ke uhlawula ideposit yezi-sneakers ukuze ke umanejala wevenkile azibeke ecaleni de ugqibe ukuhlawula zona zibekwe ecaleni. Mina ke ndiyawuthanda ke lo mzekelo lowo we-deposit. Mbona khawusixelele ngedeposit yemoto nokuba kutheni ibaluleke kangaka nje yona. Mbona okay, ukhona umkhonyovo owenzekileyo kwilayini yethu njengoba bumvile nje khona ebulisa. Umbona sakhe siphinde simkhangele sizova into yokokuba uzawuthina yena. Ukhumbuleke into yokokuba xa ufika ebhankini okanye ugcwalisa iforms uza kuthenga imoto kubakho into ze-balloon deposit njalo njalo. Ndifuna ezi zinto azichaze zonke ke uSimphiwe lo mfo kaNgona namhlanje, asichazele nomehluko, asichazele nalaa nto bakuthiwe hayi ungadunyelwa kukuba ubhatala kancinci kangaka, ekupheleni phaa uyawukhupha imali eninzi. Kodwa ke zonke ezi zinto thina sizawuziva ke ngaye ke umbona. Right, okay, mbona ngathi kumso ufikile. Khona bhutiza. Danke. Okay, uvile ke umbuzo wam ke mbona, khawusinike impendulo echanekileyo. Enkosi bhutiza, ndiyaxolisa ngoqhagamshelwano othe lawa. Ideposit yemoto yimali oyibeke ecaleni ukuze uphungule imali imboleko. Tshawe mhlelo umzekelo wenze uqaleni ngaphandle kokuba umthengisi wemoto akasoze ayigcine imoto yakho de uyigqibe. Uhlawula ideposit nezavenge zenyanga kuze kwiminyaka ethile kamva imoto iba yeyakho. Ideposit ibalulekile ke ngenxa yokuba inceda ukunciphisa imali oyiboleka ebhankini. Oku kuthetha ukuba unezavenge ezimbalwa zokuhlawula imali imboleko yemoto. Ikunceda ekunciphiseni izavenge zenyanga. Ukuze sifumane ubungqina bokuba ziyehle izavenge, unokusebenzisa ikalkulator yentlawulo kwiwebsite yaseWest Bank. Ukugqibezela ke bhutiza ke kulo mbuzo, akunyanzelekanga ukubeke ideposit. Umthetho uyakuvumela uyithathe imoto ngaphandle kwedeposit. Laa mthetho ke kuthiwa yi-National Credit Act. Kumanxa benzabuza ke mbona into yoba ndithini naxa ndingenayo le deposit, ithini into yentlawulo yebhaluni? Bhutiza ngumbuzo omhle nobalulekileyo kakhulu lena kuba abantu banendlela ngendlela abayibona ngayo into yebhaluni. Ngelinye ixesha uva abathengi besithi bayatrikwa okanye bayaqhathwa. Ayakunjalo bhutiza, masingene emxolweni bhutiza. Ukuba kunayo ideposit ungalilahli ithemba lokuthenga imoto. Unalo ukhetho lokufumana intlawulo ye-balloon payment. Makhe sicacise ke la magama anzima kangakanani ukwenzela abaphulaphuli bethu bacaciselwe kakuhle. Intlawulo yebhaluni kufana nokuhlawula ideposit xa kuphela icontract yakho. Kwintlawulo yakho yemoto yokugqibela ulindeleke ukuba uhlawula isixa esikhulu. Esi sixa ke yipesenti ethile yexabiso lokuthengiswa kwemoto. Ngokwasenziwe ke bhutiza ke i-purchase price ke leyo. Kufuneka uzongele le esisixa usenzela xa ugqiba ukuhlawula imali mboleko. Emva kweminyaka emihlanu yokuhlawula imali mboleko yemoto kusafuneka uhlawule esisixa sikhulu. Ukuba uyasilibala ungazibona sele usemgxobhozweni omkhulu wezimali. Into onokuyenza kukonga rhoqo ngenyanga ngoxa uhlawula imoto yakho uze usebenzise loo mali uyongileyo kuhlawuleni ibhaluni
ngaphambi kokuba ibhajethi yakho iphume esiporweni. Unako ke nasekugqibeleni uphinde unkqonkqoze kwalapha ebhankeni, uphinde ke uboleke imali yokusivala eso sikrobo. Mbona nakuSifiso Mavuso ubhala kwikhasi lethu ku-Facebook uthi into namele ukuba ayenze xa kufuneka ehlawule ibhaluni ekupheleni kwezavenge zakhe. Uyabona uSifiso ucinga ngekamva lakhe. Uyazi intlawulo yebhaluni asinto ikude, ngoko lungiselela ukonga isixa esifaneleyo xa kuphela isivumelwano sakho semalimboleko. Nalo ukhetho onalo lokuhlawula ibhaluni. Ukuba akunamali ungafaka le moto sele unayo uthabathe enye. Ungathengisa imoto yakho bucala ukuze usebenzise imali ukuhlawula ityala. Icebo lokugqibela ukucela enye imalimboleko yokuhlawula elo tyala. Ukuba isigqibo sakho yimalimboleko, ungafuneka wenze imimiselo nemiqathango yesivumelwano esitsha. Oku kuthetha ukuba uqala ekuqaleni, ubeka imimiselo yentlawulo nomlinganiselo wenzala owukhethayo kwakule nqwelo inye. Mbona noko phambi kobantu kuye kuhambe nanguGugu naye. uGugu Ngwenya naye apha kuFacebook uthi uceba ukuthenga imoto yakhe yokuqala but akafuna ukubhatyaza. Akhona amacebo ongamnika wona mbona kwezi seconds zishiyekileyo? Enkosi Mdange, enkosi Gugu, ngokubuza lo mbuzo obalulekileyo wokuba ungumthengi womoto wokuqala. Ukuba akunayo ideposit, oko akuthethi ukuba unyanzelekile ube nentlawulo yebhaluni. Ungakhangela ukuhlawula izavenge ixeshana elidala kunokuba uhlawule iminyaka emithathu, ungazama mhlawumbi emithandathu. Uza kuhlawula inzala ethe xhaxha, kodwa akusoze ubandise ungalindelanga lityala likhulu ekupheleni kwentlawulo yemalimboleko yemoto. Nali cebiso D, ngaphambili ukuba akuna C, beka ideposit ngaphambi kwebhaluni ngaphandle kokuba usesichengeni. Ukuba akuzifikelela izavenge ngaphandle kwedeposit, ungambuza umthengisi wemoto ngentlawulo yebhaluni. Bona masibulele ke bhuti, siyathemba ke into kokuba abaphulaphuli bayonwabele ndawonye nabo bebesiqalele kuFacebook. Enkosi kakhulu ke Tshayingwe, enkosi kakhulu ngaloo nkcazelo yentlawulo yebhaluni nedeposit. Qinisekile ke abaphulaphuli bethu baza kuchana ngqo umbuzo wenkqubo yethu ethi